Saya akan mempresentasikan mengenai UAS Praktikum Metode Statistika yang disusun oleh saya sendiri, Syafiq Hawari Fasha, dengan NPM 25081080110033. Kita masuk ke skrinnya. Outline materinya mengenai yang pertama ada selang kepercayaan, lalu ada uji hipotesis dua sampel, lalu ada regresi linear, dan terakhir iaitu ANOVA. Kita masuk ke materi yang pertama iaitu selang kepercayaan. Selang kepercayaan adalah rentang nilai yang digunakan untuk mengestimasi parameter populasi. Misalnya mean atau proportion berdasarkan data sampel. CI memberikan informasi bukan hanya satu angka estimasi titik, tetapi rentang yang mungkin memuat nilai parameter populasi, menggambarkan ketidakpastian dari estimasi. Contoh, mean tinggi badan sampelnya iaitu 165 cm. CI-nya 95%, iaitu 162 cm, 168 cm. Kita percaya 95% bahawa rata-rata tinggi seluruh populasi berada antara 162 hingga 168 cm. Kita masuk ke contoh soalnya. Diketahui data angka kematian bayi atau AKB pada 24 November 2020 di beberapa kabupaten atau kota adalah sebagai berikut. Bisa kalian lihat di samping ini telah tertera. Soalnya iaitu hitunglah rata-rata dan standar deviasi dari data angka kematian bayi di samping. Hitunglah estimasi SK untuk rata-rata data angka kematian di beberapa kabupaten berdasarkan data di samping pada tingkat kepercayaan 95%. Kemudian interpretasikan hasilnya. Okey. Sini saya menggunakan R untuk menyelesaikannya. Dengan menggunakan kode R, saya menemukan bahawa mean dari AKB-nya atau angka kematian bayi iaitu 24,829. SD-nya atau standar deviasi AKB-nya iaitu 5,236866. Jadi dapat kita interpretasikan dari output di atas, dapat kita peroleh bahawa nilai mean adalah 24,829 dan nilai SD atau standar deviasi adalah 5,236866. Lanjut ke soal B-nya. Di sini kami menggunakan rumus sum text untuk mencari selang kepercayaannya. Dan akhirnya didapatkan T-nya iaitu 14,993, DF-nya 9, P-value-nya 1,133 kali 10 pangkat min 7. Interpretasinya iaitu dari output di atas dapat kita peroleh bahawa dengan tingkat kepercayaan 95%, kita yakin bahawa rata-rata angka kematian bayi atau AKB di beberapa provinsi berada di antara 21,08-2777 dan 28,57523. Bisa kalian lihat terdapat di sini. Kita masuk ke materi yang kedua iaitu uji hipotesis dua sampel. Uji hipotesis dua sampel biasanya digunakan untuk membandingkan dua kelompok atau dua kondisi.
Tujuannya adalah untuk mengetahui apakah terdapat perbezaan nyata signifikan antara kedua populasi secara statistik. Jenis uji dua sampel secara umum ada dua kategori besar. Yang pertama iaitu dua sampel independen, dua kelompok tidak saling berkaitan. Contohnya nilai siswa kelas A vs kelas B, berat badan pria vs wanita, hasil produksi mesin 1 vs mesin 2. Lalu ada contoh yang kedua, yang kedua iaitu dua sampel berpasangan paired sample, iaitu dua data saling berhubungan atau terkait. Contohnya seperti nilai sebelum dan sesudah pelatihan, pre-test vs post-test. Berat pasien sebelum dan setelah diet. Sampel diukur dua kali pada objek yang sama. Soal yang kedua iaitu data berikut merupakan data warga di Provinsi Aceh dan Riau yang sudah kahwin atau belum kahwin dan cerai hidup atau cerai mati. Bisa kalian lihat di samping ni. Soalnya iaitu buat selang kepercayaan 99% bagi selisih antara warga yang sudah kahwin dan belum kahwin dan cerai hidup dan cerai mati dari kedua provinsi tersebut. Asumsikan bahawa data warga memiliki sebaran yang menghampiri normal dengan ragam yang tidak sama. Apakah data warga yang sudah kahwin atau belum kahwin dan cerai hidup atau cerai mati dari kedua provinsi tersebut berbeza? Okey, kita bahas soalnya. Di sini kami memakai t-test untuk mencarinya. Ya, yang kami dapatkan T-nya iaitu 0, DF-nya 5,997 atau bisa kita bulatkan 6, P-value-nya iaitu 1. Lalu interpretasinya iaitu berdasarkan gambar di atas, gambar 2.1 diperoleh nilai P-value-nya iaitu 1 dan nilai T hitungnya iaitu 0. Diketahui derajat bebasnya atau DF 5,997 atau 6 sehingga T-table-nya iaitu plus minus 3,707 pada alpha sama dengan 0,01. Keputusannya iaitu gagal menolak H0 kerana P-value 1 lebih besar daripada alfa 0,01. Kesimpulannya iaitu tidak dapat disimpulkan bahawa status perkahwinan dan penceraian yang ada pada Provinsi Aceh dan Riau berbeza pada tingkat kepercayaan 99%. Artinya, kedua provinsi tidak mempunyai perbezaan yang signifikan dalam status perkahwinan maupun penceraian. Okey. Lanjut ke materi yang ketiga iaitu regresi linear. Regresi linear. Regresi linear adalah metode statistik untuk menganalisis hubungan antara satu variabel bebas atau X dengan satu variabel terikat atau Y yang membuat persamaan untuk memprediksi nilai Y berdasarkan X. Pengertian linear X. Pengertian regresi linear. Regresi linear digunakan untuk mengetahui arah hubungan positif maupun negatif, mengetahui kuat hubungan melalui koefisien, membuat model prediksi, mengukur pengaruh X terhadap Y. Contohnya, hubungan antara jam belajar X dengan nilai ujian Y. Hubungan harga barang dengan permintaan. Hubungan pengalaman kerja dengan gaji. Okey, kita masuk ke contoh soalnya. Seorang peneliti ingin mengetahui jumlah migrasi recent atau recent migration
yang masuk di beberapa provinsi di Indonesia. Data diambil pada 1985 dan pada tahun 1980. Berikut data yang diperoleh. Seperti yang kalian lihat di samping ni. Pertanyaannya iaitu, tentukan manakah variabel X dan Y. Model regresi linear sederhana dan diinterpretasikan. Pengujian signifikan. Buatlah diagram pencar atau scatter plot dan interpretasinya. Nilai korelasi dan nilai koefisien determinasi. Okey. Untuk yang A, variabel X-nya iaitu tahun 1985 dan variabel Y-nya iaitu tahun 1980. Okey, mungkin untuk kode R-nya seperti ini. Dan interpretasinya iaitu berdasarkan output software RStudio di atas, dapat dilihat model regresi linear sederhana yang terbentuk adalah Y bar sama dengan 1,344 kali 10 pangkat 4 tambah 5,616 kali 10 pangkat min 1 X. Hal ini berarti pada tahun 1980 hingga tahun 1985 akan bertambahnya migrasi yang banyak yang masuk sebanyak 5,616 kali 10 pangkat min 1. Serta saat tahun 1980 apabila tidak ada yang masuk atau tahun 1980 sama dengan 0, maka migrasi yang masuk akan ada sebanyak 1,344 kali 10 pangkat 4. Pengujian signifikannya. Hipotesis H0 tahun 1980 tidak mempengaruhi tahun 1985. Untuk H1-nya iaitu tahun 1980 mempengaruhi tahun 1985. Taraf nyata yang dipakai iaitu alfa sama dengan 0,05. Daerah penolakan tolak H0 jika F hitung lebih besar pada F alpha. DF atau P value lebih kecil pada alpha. Statistik ujian mungkin seperti ini. Kode R Studio. Output yang dihasilkan. Yang kita dapatkan bahawa F-nya iaitu 205,1 di atas 1 dan 28 derajat. DF-nya P value-nya iaitu 2,063 kali 10 pangkat min 14. Scatter plot-nya seperti yang terlihat di sini. Interpretasinya iaitu berdasarkan hasil output RStudio di atas, dapat kita ketahui bahawa pola titik-titik pada scatter plot tidak menunjukkan bentuk pola linear yang jelas, yang berarti hubungan antara tahun 1985 dan tahun 1980 terlihat lemah. Okey, selanjutnya nilai korelasi dan nilai koefisien korelasi. Ini mungkin seperti ini kode R core-nya untuk mencari core. Yang kita dapatkan 0,5867445. Lalu dan ini outputnya, output hasil summary modelnya seperti ini. Interpretasinya yaitu dari output di atas dapat dilihat korelasi yaitu 0,5867445 menunjukkan hubungan positif sedang, dan nilai R kuadratnya yaitu 0,3443 atau 34,43%. Variabel tahun 1985 dapat menjelaskan kondisi variabel.
Okey, kita masuk yang keempat iaitu ANOVA. ANOVA atau lebih kita kenal sebagai Analysis of Variance digunakan untuk mengetahui apakah ada perbezaan signifikan antara mean dari beberapa kelompok. Dasarnya, ANOVA membandingkan variansi antar kelompok dengan variansi dalam kelompok. Jika variansi antar kelompok lebih besar, kemungkinan ada perbezaan mean. Kita dapat menggunakan ANOVA ketika ada lebih besar dari 3 kelompok atau perlakuan treatment, variable dependent berskala numerik atau interval atau rasio, variable independent kategorik, data antar kelompok independen. Okey, kita masuk ke contoh soalnya. Seorang peneliti ingin mengetahui apakah rata-rata proyeksi penduduk di beberapa provinsi berbeda secara signifikan antar tahun. Data proyeksi penduduk untuk tahun 2010, 2015, 2020, 2025, 2030 dan 2035 ditampilkan pada tabel berikut. Okey, mungkin yang pertama kita lakukan iaitu uji ANOVA. Hipotesis. Hanol P1 sama dengan P2 sama dengan P3 sampai seterusnya sampai P6. Rata-rata penduduk di beberapa provinsi pada proyeksi penduduk yang sama. Untuk H1-nya iaitu P1 tidak sama dengan P2, tidak sama dengan sampai P6. Sehingga dapat kita simpulkan setidaknya ada satu proyeksi penduduk yang memberikan perubahan terhadap penduduk di beberapa provinsi tersebut. Taraf nyatanya iaitu alfa sama dengan 5% sama dengan 0,05. Daerah penolakannya tolak H0 jika P value lebih kecil pada alfa atau F hitung lebih besar pada F table. Okey, mungkin seperti ini tabel yang kami dapatkan dari hasil R yang saya dapatkan dari hasil R Studio. Interpretasinya dari tabel ANOVA dapat kita ketahui bahawa P value-nya iaitu lebih kecil 0,001 dan F hitung sama dengan 106,3127. Keputusan yang diambil iaitu tolak H0 karena P value 0,001 lebih kecil pada alfa 0,05 dan F hitung 106,3127 lebih besar pada F table iaitu 3,70. Kesimpulan yang dapat diambil dari data di atas dapat kita simpulkan bahawa dengan menggunakan taraf nyata sebesar 5% akan ada satu proyeksi penduduk yang memberikan perubahan terhadap penduduk di beberapa provinsi tersebut. Kesimpulan dari hasil materi tadi, secara keseluruhan, selang kepercayaan, uji hipotesis 2 sampel, regresi linear dan ANOVA merupakan bagian penting dari statistika inferensial yang berfungsi untuk mengestimasi parameter populasi melalui selang kepercayaan, lalu menguji perbezaan antar kelompok melalui uji 2 sampel dan ANOVA, lalu ada menganalisis hubungan antar variabel dan membuat prediksi melalui regresi linear. Keempat metode ini saling melengkapi dalam membantu pengambilan keputusan berbasis data secara valid, terukur dan ilmiah. Mungkin hanya ini dari saya. Terima kasih telah melihat video ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.